Nangbai malanya musung sokha nono nanya musung sokha nono khatang sokha teibo furu ojora phailang sino o imang rok o wansukma rok ba imang siminde tongrokno kothoma siminde tongrokno teibo furu ba ajora kaham phailang sino o khapangle nono simisi sano nini kaisa kaisa okthai rokno muitumano o bwkha aswk balukjak nangbai malaya nangbano kisa phano khatang yade jefru nangbai chalo afruno ani bwkhale nono khatang sokha tmamo ani ba nangbano rwkha nangkri angle mungsa se chukliya lama lam kolok naharmang o sal thango o hor phayo teibo phuroba nangba phailang sino ani samo teibo phuroba nangba ani ganawo phai kok sapaino nini o kok thairokno khwnanani belaino o bwkha tei o khunjurok naisingjak buini bachijak humtui bubar phano anile rangsakni khumbar nungno nini o teilelek mwkhangno naina bagui ani o mokol belai no khatungjak bufuro phailang sino nungbani samo।